Naik galung juga kedatangan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sappo. Jokka-jokka si di galungnge jolo. Galunna Amure. Galung Sappisang pale. Lo coba-coba nonno makkaleje ko galungnge sappo. Ke galinta kira-kira. Nai. Nai. Nahang. Anre kusengi ri bokong je kapang ri bella'na. Nahang. Kota mai Nahang. Wah, tinreng jai. Oh, ini. Napa tinro? Ero tong na jore ngonjo-ngonjo na. Oke, sappo. Maggalukki jolo, sappo, ah. Oh. Ah, tapapa. Ini dia maggalung, sappo. Kita bertempur dengan air. Oh. Ah, kan yang bawa, eh. Ini galunna ada Subali. Tidak ada ji galinta? Ah, tidak ada ji. Nah, sana punya galung itu. Ya, alhamdulillah, kalau manyangi. Kadera. Lah, kadera tau iya. Jadi loka baju inde ya, 3 juta ya setengah. Napake foto pesta jo, na Facebook. Jadi hari ini hari Kamis, tanggal 6 Agustus. Galungnya Ade Subali dikerja. Nah. Memang, talakua lagi se're juta. Baju India jo kaya anak baju. Baju India. Tak jalan. Pinruang mi na kiringan to cucunna. Hah? Kiringan doe. Talimbilang-limbilangan. Weh, nukiringai fotona dah. Iya. Ayo kita ambil satu ini. Sudah dulu, Sappo. Assalamualaikum.